Телехопшира канала чиху по информации бдыратара амшейк шара хлебзеква. Уаха дыратарач. Апсчар түйіні айтарачы зтыпылыз қыз Урыстыла мобил госпиталі хакимша рапхат печимызша рыдыркалайды. Ау апсыра абзазара чырхиядырху агаз ахупса яслойд ярлысна. Абревиза хамтықайсейді хүнткар бұлты эйлака директор хада. Апснакыдан хамеч ераза конкурс комиссия усура яцнацейд. Ой алсшаква эйхи ищалы тапыза министр Акпиха тыпы кытан хаме министр Беслан Джапуа. Апсын жылар жиншвалпей башран схадгубхарала яни башваз апснанта цинху апсу диаспора хатарнак чырза апсайнысха ашху ртайра усиха ирмарьо. Ахунткарра хада Аслан Бжени на пызцаю за успайна куршана хадгубхарала апсны башваза ветеранши уртырташи ерубасге аханр цинху апснатула вай апсуа база хылштракой пуксыларада ашху ртайра аларшахойд. Нанхазеж, ашиш, асад, жбарыб жайнаркны, Урыстыла халадат бейхаррат округ Амобилп госпиталь, хава апсыра рыткалара ялагай. Амобилп госпиталя усавейт вах гитшинге, а госпиталь рапхат пямшаза, аусура яскуп анайспенцамта. Урыстыла при аладат при аррат по округа госпиталь Аруа Ставрополь при атыла Будёновска калакягынпи апсныга яйт ахашачна. Дара арахира ара алыршахит апснай хабыра Урыстыла тыла хчера министр рашка игарца захварала. Республика хияшту госпиталя кнаковит чима за разморза хтып кырхюб. Нанхазеферза аладат при аррат по округа Амобилп госпиталь Ауа апсыра и харту анырыт калара ялагит. Жаха саатарза хакимтра жохуюки нарихана чима за ютсвагуартахен пшвик артагыла на данный момент мобильный госпиталь начал функционировать на 100%. С утра мы уже приняли более 15 человек. Из них 4 человека госпитализировано средней степени тяжести. Все необходимые мероприятия проведены. Часть пациентов у нас приходит уже с подтвержденным диагнозом коронавирусная инфекция. Другие пациенты уже имеют просто симптомы данного заболевания, которые в последующем будут уже либо подтверждены, либо опровергнуты. Амобилп госпитале кхёп ятахуам руга куяхушку ирыла. Ачимас шархуштойт сдырри спыши хараку Урыстыла при аррат хакимтра. Ехаза Амобилп госпиталь ядна каларалшойт фюк ачимасша. Ахаятахар дашавини фюжевек артыпа сдырхьяртал шарарымуп. А госпиталь яд залу апсыр архапхязара чиихуп хтула ахуштурта курча ачыхуштура яхысуаги. Дарачазныка хаким ид заларц разбетар гуабзера тагыла зааща агуатараза. Ачимаза юсрарабхяза ихадах кылуит адкылартачаха азгуйт Аррад Мобилп госпиталь откыларта тухша айхабы Азрет Хавцуков. При поступлении больного мы измеряем давление, сатурацию, температуру тела, сделаем снимок. Все эти данные заносятся в историю болезни, и в последующем пациент поступает в отделение. Амобилп госпиталь залуйт атестку астарт стахуги, дара атестку артак кварархуйт адарвечна. Анзамта ныкахтузаамта за госпиталях тварчал пиахуштурта конпацхыра араласа машина ладаргит стагыла зааща бжарату зки ифивини физевшукса заиз апхус. Лара ковид лыдырбала иштежвям шрaqaрацуит. Ачыхуштура дахысуан тварчал пи арайон тхуштуртача. Ахауака яхту амруга квахиqa мaqan избан акваqa Амобилп госпиталях лыягара. Урыстыла пи хаким трапсны қарара цакыха дасиямуп ацухтанпи аамтаза эсайрас хапхязара ейхаху. А ковид захиза чимас шрарыхуштурача. Апсна хуштурта куар хакимтра ацхырара рытара. Шезенахана гопха, Арина Кухапха, Апсуа, Телехопшра. Санкт-Петербурге мяпысыйт апснапыза министр Ихатыпой, а экономика министр Кристина Узганы, акционер Туйлазара Газпром и Газпромпром газыр напгайчери пулара. Уяқны ялатшажу напсны газла айкуршыра схема хадауса адулара зара. Абретпы анацхауит апсна экономика министр Рапресмадзура. Эксперт шизапи рырбагаква рыла харя проекта уса адулара жиза жавим зырхонза амта атахойт. Хазну ашукс шибрамзызы а проекта алатшажу разапсны ятарны Ихуп акционер Туйлазара Газпромпромгаз ахатарнакча. Яйуа хамчибиж ашахейнаркна. Республика хаджи агаз ах яцларалшит. Абретпи хейта республика тунитартна плака хахенткарат булту эйлака директор Хадарамаз Джапуа. Яраяжу курыла уизахяз урыстулан пияргу алыз атыпача ах ахиштецазау. Ажабжи асицойт.
Даурина Пшипа. Республика Джабул Тохпсаван за Иштирхана и Хабри Ридргула за Кусарина Кваршена, Убризахаз, Урслун Биарго, Абулту, Атапача, Ах, Вехацлазов, Вожги, Агазах Штати Дурстула. Урстула Ахуаштацера, Хкана, Иждроид, Абулту, Ахуштамцера, Амуидара. Убриза Тагула за Ашачи, не объеха газ. Агаз Харабж, Ехава Жран за Яхти, Ванза Яхка Хазакун, ويا طنا يبسان يجي جا نزك مع تبارم وبري مش يخا تختم ببالون كحربيت يخا حشتيت حوا عجل الرخ وبري ننزلا جاشتخ فاغون كعم يكوب حاي خسخت غاز يبسوب يوني جا نزك خنيجي فبا رقم زمات يرزنا كطنا جون يجا نزك مع تاتسلي وبري قم بيبري برا كالكولياتسيا حلطان ناس ايكونوميست يقدر كالكولياتسيا بالونكا غاز ويزا كيلا يبسخوت زكي ويجا مع تبارا ناس در غاز نسيزتيوا بالون ويخيغالو ديال بايغو ديوس يبوب خنيجي جبا ماتي ريتو وبري ناتسو تار زكي بشينيجا ماتي رقنزي يرتو أبري نسريخ أبري بس يشغلوا زاخو شاتسلوس حرا بنتكار بزا مينيستر أشقا يحشتيت أشقو يخاور توا نسايلة تشاجر ميبرغوت نسيرزبو يا ياكش حد خوما حرا يحشت زري حرا حخد غوب حرا نسي يشك حرغل خدزام كراснодарт بطولة تاتفجون أطولة تاتفجون حرا ينيجي جبا ينيجي جا نزك مع حرمتو ويا بصوب خنيجي يبا نزك مع تبارا كراснодарт بطولة تاتفجون أخوبرا حنتكرر جاي نزك مع تاتونا زحنا حنتكرر يشو أبري سبسيديا حساب لا تخرع ركا حساب الله حنتكرر تخرعوين أغن بيوزغواتزم نس حرقي يرى نس حرا يقولوا اختص كوزي دورو بوليتيكا خوجيك الخرا بزياح بو بوليتيكا الخرا تخزام سرا يخبي حبرا حي تشجر الخير خونا عاب خرق الصوت جلار ريزر ديبوتات شرشقه زكوان كندر دركولو ندس اند دركولو ندس برجا اول سكورجنا حي حد خرار تزوحن اول سكورجن ندس عزم بلطخ قالو نو راجي غازجي ماجو وي يعرف بزوم طونجن فش مع تروبيرتو وراح احسن نس تكرر حواج للروب رزخرا راح تخزر ندس الزارة جيتزبدو وبريغن بيخوجيك احورا الصوت نسحب خير بجي دينالر تو ندس وتفراش خص ندس بلطتهم قالوا يا حب حنتكرر وبري بلطو حزل خرب ندس هو اخو يحشو يجي جوخ مليون مات يحب مسكير توزا حريخا يخا اريام زينوت قال شما خمسه ري تملات ويجي جوخ مليون جوي قزم أراخ بسنا يحركي ويجوخ بيجي جبا بلطستانسيا كويس ديواز ويشراش سخوت صور ترتاعتشا واشا قوي وسروا وصل تتبدي حربين أرا يجي جوخ مليون حتزر حشيد أراخ حواج لرجي وصل تبدا يعني خيط شافا قاخو حركي حرب حزرتهم يا راح زاقهم أبريزة تقول زاشاهم نتكرر يحبر سري تاخي صوت حيلرقاوي سافز المينستر يرازنا كيهد يالت وزارة زقان يحوزر يعنحقل بيهد نسوي ري زقان وباريز نزيو زمخ زمان ديس نوشتو جلاريزر ديبوتات يرد الكل يتزقان وبحمتكرر بيجي ديالو ويم خشامتهم أخا يعنوك لرجي ناس وشتان يشهدوا ما أبجع أرزار ما يبرقوما رمز جبو وبسكي هيدا ريسبوبليكا جيقا زغاز يخا اتي رزا اشررتاز وجورسلون بيبسنق يارغويتا غاز تو افاغون ققبا ورتراك بيبا ابسنق تارغالا خيت اك ادلري غولو يزغويتي دشخين ركن بالونكا ز وانز يرشو زخبسا استا اششتصوا اخاويا زقسر ردركل روبا يحبره أي تراجع حمو يالت وزار يتي خوجيكا ياغر خشن سحروا حان ورسبلوا نس كامبانيا بقرات شجيت يتي خوجيك ياغر خشا حرخ بيشو بليزي يكوش حفرك حمو وجاري يرلس نياحز بزوسوب ابسنو غاز دي عنم خلص زون
أخبخزارة بحوزرة حنتكارة بالبقى لقي أبسنا غاز يغنبكارة الريسبوبليكا وأبسرة يوش نزك تون غاز نرخ ويدرفيد القاوبة بالبقى غاز يروح أبسنا شتتر زخ غاز ورسبولا ورتز تيوا أخو يخسر تزشاكو ايكونوميكا تقزربكوا حساب رزونا دوري نفش بالك ساقوخا أبس وديلي خوابشرا از خطراني حرقة أبخستخي قلزة حتنكلك ريون كورقنا هوا أبصرت زرشبلا هي كورشوب أبريتو هاناس حاويت أقواكلك خدارة هنخارتك منالتون خامية نانحمز جعفر زي قلز از خطرة هاشتخ زرش بدايان خنيقن أتصحا قابش هي خاشتوي جان بيميدو يرتركوا تبكوا يرو بريوخا جان بيميدو جوا أبصرة هتزرتن نانحمز جار زي تاشي قرقلن كيلاشور يخاتنا كويخو أدزميون غاغا يرو باسجي أقواكلك خدارة خارتا коммуналпын хаме усызыча амшчге аштех яйп мыркат закон арыцкираква мепыргойд. ЮНЕСКО вежек шуксаза кытанхамеч еразы яхацыркыз хыкукылатпия программа хакуртагдзына апсны кытанхамеча ичкау а конкурс комиссия ускылычыркын по проектку рыткалараз а усура яцназуй тапыза министр акпи хатыпой а кытанхаме министр Беслан Джепуа излазгуйта зала а конкурс комиссия ялахо проект куралхра а ус лымкала язнейвит. Урта районку иртан арзахалку зюза ускылыча рылшараку тырцавит. Проект ялаху конкурсантша وجبري этапа анзахнит комиссия ялаху يحرت за проект يالرخ وبرا يالرخ زعني جاي مليون روح برا حنتكار حيحزور اشتخيد وبرا يالخو بيني جاي خ проект анза كنت نخمي يدحول проект كوبزيجي وهي переработка وسادوري توب وهي ايتاح تيا كنت نخمي تو ايتاح توب وهي بري سخافروك تحوب ناس وي يو بري يرينا بري حرشة أحسب شو مالي حدش تبارني فيد كاتنا جينا بس يعرفوا بري أزكو ناس عارفوا عزرت بروجكت كوجي كوي خيها عن بري عارفوا زادزوات يرزحن فيرم زمز عن بري حبيت نسوي أتندر زياير بري خالي الخروي عن يحخو تبار زحن بري الله خو نوجك الله كونكورس يلا خو زعم في مكان وسوس كي تصدق بروجكت كوي حدا حكول أخ إير خطأ وسوري جوب комиссия يلا خوز أبري يخطب حيري بخزز يرا برنامج يحمو برنامج يتصنعو أبرت يلا رخز الناس يرزقيت في جزمتي ديزبانزر برنامج يحاز رنزمز تاجي تحر رنزمز ويشوف حس حزوم سر حبخ أو يحرش ده حاجات زدوب أجي تحت بزيج زدوب أخ يرا برنامج يكون جزيك في زول وجو وبرتي جاي مليون رخ أبرج مبحكر تيوب أوسكو ويا أنا قد زم حروا بحر راح تدخل ناس يجدروا تزقطون بيهم تزحنا بركوراتورة كنترول باوت يقرص ناس قاتر كوي نويسن أبحريشهم كوي رجيت حوي ناس يزخروا حسيس بخزارة يزرز تزجي يزجز جرب زمري يتخوب خلبش وي أبحري نبعين يوتل خوجيك حيت في كذا خب نسيره يخحوي يشتروا ده شباق رقاب ده شبك ميوزك تعارة ود ما جر ده خاتك يورود وبريزحن وبس حسيت يرتخون خدشة أو سكو زيجي حنت كاري عن الزود أدي لو سادولا توم نخارج يختوي أنا بالك أتصدم يرجلا توم خبرة يرجلا توم زيجي حنت كاري عن الزود ده ما درير تخو خرصالة Апсана пхгара захьёб, гдотепи район хошпырта, атомограф ласыласы апхастахарымзыс ямуайлкара за комплекс цара курыме пхгара. Абриюза ашича рыдыргалар акухайт атпылай хабыра информация пхархогакуй, асасал пеймадара куирча атомограф акушамукша иху атшажура куйнарамадына. Агуатара куй ядыр пшироп аппарат ахата, а техника тагылазаще. Уи гаусура афунцамч пуксыла анато янамто. Харада афунцамч атомографа усура янымпшыр алшойтаха, ария мыруга турых злахуала, уила сыласы апхастахара афунцамч зындзеги яхарам заркалойт хазгуана туйта министр Шарей Лазара Пройсмадзура. Айхабыра захьёп атомограф от цара ус и хепшима специалист шарадыпхалара, яр аппарат ахатат зыжез геналацана. Убриан айхабыра Пройсмадзура чайнацчни язгуартит угдотапи район хуштырта томограф да ишанымхо. Ярубаса Пройсмадзура хамтач язгуату потомограф акушамукша иҟоу ацәажәарақәа зегьы аҭагылазаашьа аруадаҩра алзыршо политикацәа рхоуп ҳәа.
Атагылаза Шичида Курза министр Усуица Нанхемза Жар Уха Апшараква Миапыргон Казанпе турист Камиль Фатах Дахико Айлкараза. Жокшуксыз Хацуа Ачкун Хашпсыпе Аюха Яхацанаку Дербейт Айкурхайца. Уи Хицламха Ишепы Ижюхоруха Ахаман. Акупши Ажокурела Анукоран Аюха Далкейт. Ахаза Узарпыз Гаград Пехушпиртах Днаган, а медицина Псхарара Итараза. Уажуша зацерю, амшсайп шрахо. Ахаугатисша изларыц хавала уатжанан хымза вижерза хапсны хацана квамш атшейтанакойт ашибжишта хаквала иралши. Уахыла хавапхар вибижвивиба чыла вижихпа вижижа градус рхонза амшынза ахвандыра виживижба градус. Абриала амшик шарап сутыжим тахырпшуп ханайс шарейсари хайпшойт хаурыстыжим тыч.